Ndabifuriza umugoroba mwiza abanywanyi b'ibiganiro byacu abatwumviriza nga kuri no munesha kure yacu ana yanyu ya Bruni News TV imbonesha kure imwe rudende ibandanya kubategurira ndetse no kubashikiriza amakuru akomeye cyane amakuru yihuta kandi agezweho ariko aravugwa mu bigendanye n'umutekano politique diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye kaze mu makuru karavugwa muri uno mugoroba nyine kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 31 ukwezi kwa ntwarane 2025 kaze kuri mwebwe mwese dore ingingo nkuru tugiye kugarukaho ku makuru akomeje kugenda ariko aravugwa. Umwe mu bahagarariye umugambwe nga mu gihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda umugambwe uharanira demokarasi ndetse no kurengera ibidukikije yitwa Dr Frank Habineza ariyamiriza umukuru w'igihugu cy'u Burundi kuba akomeje kugenda ararenga ku masezerano ibihugu byombi byaba byaragiranye mu bigendanye no kuba nta gihugu kizongera kuba cyotera ikindi canga se ngo bibe byohurira mu ngwano. Na masezerano byamaze kugenda biragaragara yuko nyine yarabaye hagati y'abami babiri, umwe yaratwaraga igihugu cy'u Burundi undi atwara igihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda. Ibingibi kandi nibyo byaranabaye ubwo rero habaga ingwano yahuje abo bombe nyine ikabera mu Kirundo, abivugwa ko rero impande zombi zaratakaje abari bari muri iyo ngwano. Uyu aharagaririye uwo mugambwe uzwi ku izina rya Green Party arahitse no kwitoza mu kibanza cy'umukuru w'igihugu nyene mu matora aherutse kuba ngaho muri icyo gihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda, ariko icyo kibanza kikaza gutsindirwa n'uyu mukuru w'igihugu nyine yarasanzwe arongoye icyo gihugu President Paul Kagame. Araherutse kubivuga nyine mu nyuma y'amajambo mukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye aherutse gutangaza kuva uyu mwaka wotangura gushika uno mwanya nyine na cane amajambo aherutse gutangariza umenyesha makuru wa BBC ubwo bagiraga ikiganiro turabegerukaho nyine. Ndaza kukubwira byinshi bigiye bitandukanye kandi nyine ko yandi makuru akomeje kugenda aravugwa na cane nga muri kino gihugu cacu ciza cy'u Burundi. Emmanuel Sinzohagera nkuko byamaze kugenda biraboneka ku munsi w'ejo yarimitswe ngo rero arongore Eglise Methodiste Eyone mu Burundi ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda. Benshi bamuzi nk'umukuru w'inama nshingamateka nga mu Burundi n'ishengero rya Methodiste nyine naho ni musenyeri yaraye ahawe kurongora iryo shengero mu Burundi ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda. Nibirori byaratewe iteka rero n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye n'abandi bategetsi bamwe na bamwe bagiye batandukanye. Turaza kwibanda ku majambo yagiye araboneka. Ijambo uyu ngo yasanzwe arongoye inama nshingamateka nga mu Burundi yavuze rirateye impungenge ndetse zirateye amakenga ku rugero rudasanzwe. Hari abanyagihugu benshi bakomeje kugenda kandi bareyamiriza bikomeje kugenda biragaragara na cane ikomeje kugenda biratangazwa mu nyuma y'iko rero nga mu Cibitoke hakomeje kuvugwa impfurero za bamwe mu bimbu Butare ariko zikaba ziturutse ku mvo z'abariko barakora imyemenyerezo ya gisirikare. Bivugwa yuko imbonera kure z'abazoratanguye gukarishya imyemenyerezo ikomeye cyane kugira ngo zirungikwe mu buseruko bwa Republika Iharanira ya Kongo. Amakuru avuga yuko imyemenyerezo yongerewe ingufu nyine ubwo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Nyiriteka Reverend Ndikuriyo yari yagarutse nyine mu bikorwa by'umugambwe nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Arako yongeye kugarukana ingufu rero mu nyuma yuko yaravuye kwivuriza mu makungu ya kure. Ndongenda bahaye ikaze mwebwe mwese niteka n'umunezero gusubira kubahereza mwiriwe cange mwaramutse bivanye nawo muherereye uno mwanya. Ikaze kuri mwebwe mutwumviriza muri nga mu Burundi mu gihugu cacu, abari mu gisagara ca Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi cange w'ubudandaji. Ikaze kuri mwebwe mutwumviriza muri Gitega ku mugwa mukuru wa politike. Ikaze kuri mwebwe mwese mutwumviriza muri mu burere bugiye bitandukanye, muri mu bisagara bigiye bitandukanye no mu micungararo yaho nyine, abari mu ntara ya Kayanza, abari Bururi, abari Cankuzo, abari muri Zangozi mu Cibitoke n'andi henshi cyane yagiye atandukanye. Ndabahaye ikaze muri no mugoroba. Kaze kuri mwebwe mwese kandi ndabifuriza gukomeza gutangurana inondwi ineza ndetse muzobashe kuba mworonka ibyiza byose. Ikaze kuba twumviza mu bihugu bigiye bitandukanye nga mu karere k'ibiyaga binini cange mu karere k'ibiyaga bigari, mu bihugu bibanyi bigiye bitandukanye, abari mu gihugu
kibanyi ca Tanzania, igihugu kibanyi c'u Rwanda, igihugu kibanyi ca Kongo, abari muri Kenya, Uganda ndetse n'andi hagiye hatandukanye, abari ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'andi hose turabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye. Reka ndagusaba option kwanditse sabone kugira ngo ucaronka amakuru n'ibiganiro byacu. Ndakwibutsa yuko kandi ushobora gufungura hirya gato hari akamenyetso kameze nk'inzogera kazwi nka notification nyene kugira bace barakumenyesha ko ibiganiro byacu bitangwe canke se bigezweko. Urashobora kubana natwe kandi ugatanga ibyumviro byawe unyuze muri comment canke muri commentaire. Ikaze kuri mwebwe mwese, reka amakuru n'ibiganiro byacu tuyatangurira nga mu gihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda. Amajambo amaze iminsi ariko aravugwa n'abategetsi bagiye batandukanye na cane nga mu gihugu cacu c'u Burundi, ntago ari amajambo yishimiwe n'abategetsi bo mu gihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda, dore ko barumvikanye bariyamiriza. Icakora indongozi nkuru z'icyo gihugu zaririnze kuba zogira icyo zitangaza, aho rero zakomeje kugenda zigaragaza neza ko zidashobora kuba zosubiza ku byatangajwe n'abo bategetsi bombi nkuko bo mu Burundi nkuko byama bigaragara. Ku ruhande rw'igihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda, bamwe rero mu bavugira ubutegetsi bw'icyo gihugu nyine harimo nk'umuvugizi wungirije w'icyo gihugu wa guverinoma y'icyo gihugu Ale Mukurarinda yarumvikanye aravuga yuko nyine badashobora kuba bosubiza ku majambo aherutse gutangazwa n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, abo bavuga yuko batifuza kuba bosubiza inyuma ibigendanye n'ibiganiro. Icyakora umwe rero mu bahagarariye umugambwe nyine nkuko byoma bigaragara, umugambwe yari uhatanye canga ari waritoje mu kibanza cy'umukuru w'igihugu nyine mu matora aheze, yarumvikanye avuga yuko nyine ibiriko birakogwa canga se ibiriko biratangazwa n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi ari ibintu bihabanye n'amasezerano ibihugu byombi byogeranye. Yaramenyesheje yuko ari amasezerano adafise aho yanditse, ariko kandi asigura yuko ari amasezerano nyine yakabaye atangura kugenda yubahirizwa. Yaragize ati Evariste Ndayishimiye ariko arica canga araho nyanga amasezerano yo kutazongera nyine kugwana hagati y'u Burundi, aho Burundi bworasinyanye n'u Rwanda. Uyu arazwi nka Dr Frank Habineza, n'umuyobozi w'umugambwe uharanira demokarasi ndetse no kurengera ibidukikije mu gihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda. Dr Frank Habineza yaranenze imvugo za perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye amaze igihe ariko arashotora u Rwanda, aramushinza kwica amasezerano canke ko yahonyanga yo kutazongera kujya mu ntambara kujya mu ntambara. Igihugu cye rero kimaze imyaka irenga 500 cyarasinyanye n'igihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda. Kuva muri Gashyantare uyu mwaka 2025, Evariste Ndayishimiye yarakunze kumvikana aravuga amajambo akomakomeye cyane. Yarumvikanye aravuga ko igihugu cyewe cyiteguye kujya mu ngwano n'igihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda, arashinza kuba rero uri gutegura gushoza intambara ku Burundi. Aya ni amajambo yarutse kongera kuvuga rero nyine ubwo yaganiraga n'umumenyeshamakuru wa BBC Gahuzamiryango. Uyu mugabo kandi yongeye gushimangira rero uwo mugambi mu kiganiro yarutse nyine kugerana na BBC, aho yarumvikanye avuga yuko mu gihe umuhari wa Red Tabara avuga yuko rero ufashwe mu mugongo n'igihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda waba uteye umujyi wa Bujumbura, Uburundi nabwo rero buzohita buratera umujyi wa Kigali nyine buranyuze mu Kirundo. Ibi ni ibirego Uburundi bwamo burashinza u Rwanda, ariko nyamara u Rwanda rukabyamirira kure rukavuga ko rero nyine atahuruhuriye n'ibyo bibazo byose. Ibi kandi ntibyatebye yuko rero umuhari Red Tabara nawe utanga inyishu canga se uratanga ibisobanuro canga se uranyomoza ku majambo yarahitse gutangazwa n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi nyine muri icyo kiganiro, aho umuvugizi wa Red Tabara mu bya gisirikare yitwa Nahimana Patrick yaravuze yuko u Rwanda rutarigera na rimwe ruratanga ubufasha kuri icyo gihugu. Kuri uwo muhari yaravuze yuko nyine mu myaka yaheze u Rwanda rwarafashe bamwe rero mu bagwanyi ba Red Tabara, barafatiwe nyine mu mashamba agiye atandukanye, aho bari bavuye mu shamba rya Kibira ariko bashikirizwa u Burundi. Yarongeye asigura yuko kandi nyine nta kuntu u Rwanda rwari ruriko ruratera canga se ruratera ingabo mu gihugu canga rurafasha uwo muhari wa Red Tabara, ariko kandi ukongera ugahindukira ukajya mu biganiro n'igihugu cy'u Burundi. Yaravuze yuko kandi
mu gihe haba hariko abantu bakomeza kugenda baragira impungenge canga se ari byo batekereza bakuriye kuba boja nyine mu binindiro byo muhari hanyuma nyine bagaca barakora amatohoza bakaraba ko nyine hari ibyo hari imfashanyo canga se ibyo baba bafashwamo n'igihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda. Perezida Evariste Ndayishimiye ati turazi neza yuko u Rwanda rurimo kugerageza nyine kudutera ruraciye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo rurabicishije nyine mu muhari wari gitabara usanzwe rwanya ubutegetsi bw'Igitega. Gusa twe turabwira yuko nyine niba bashaka gutera Bujumbura rero baraciye muri Kongo natwe tuzotera Kigali nyine tunyuze ngariro mu Kirundo. Dr Frank Habineza mu kiganiro yahaye amamenyesha makuru nyine kuko bizoma bigaragara mu mpera z'iyindwi twamaze gusozera hanyuma y'inama ikomatanyije nyine n'amahugurwa yarahuje abagwanya shaka bahagarara nyine abandi ni mu karere ka Gakenke ni mu majyaruguru nyine ashyira uburengero bw'icyo gihugu nyine yaragaragaje ko imvugo ya Perezida Evariste Ndayishimiye idakwiriye bijyanye no kuba rero nywe abanyarwanda n'abarundi basanzwe arabavandimwe. Ati birateye ubwoba n'agahinda kuko rero u Rwanda n'u Burundi turabavandimwe twese turazi ko rero nyine u Burundi ari igihugu caravutse ku Rwanda tuzi ko rero nyine duhuje muri byose yaba mu muco ndetse n'ururimi hafi ku rugero rwa 95%. Ati turahuje cyane murazi ko rero nyine n'umwana w'umwami w'u Rwanda yaragiye gutegeka i Burundi banga ko rero abana bagwanira nyine ubutaka ubwatsi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Dr Frank Habineza by'umwihariko kandi yaragarutse ku mategeko yo mu myaka y'1500 ubwo rero u Rwanda n'u Burundi byarasinyanaga amasezerano y'uko rero atagihugu kizongera gutera icino ngo bice birajya mu ngwano. Na amasezerano icyo gihe nyine yarasinywe hagati y'umwami Mutara wa mbere Semugeshi yararongwe igihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda ndetse na Mutaga wa kabiri w'u Burundi. Ni mu rwego rwo gushira rero iherezo ku bushotoranyi bwari bumaze igihe rero nyine buba hagati y'ingabo z'ibihugu byombi. N'ubushotoranyi burimo rero ubwabyaye ingwano ikomakomeye cyane yarasakiranyije abanyarwanda ndetse n'abarundi hari ku ngoma y'umwami Yuhi Gahindiro ahitwa mu Kirundo hapfa ingabo nyinshi cyane ku mpande zombi zari zitabye iyo ngwano. Dr Frank Habineza yarumvikanye avuga yuko kandi bimaze iminsi bitangazwa na Perezida Evariste Ndayishimiye birimwo rero umugambi wo kwica amasezerano yarasinywe ikindi bikaba rero binababaje. Atabarundi n'abanyarwanda bigeze rero kugwana ndetse harapfa benshi hariya bitanga mu Kirundo. Mu Kirundo niho hakujya rero yo mu Bugesera. Impamvu hitwa rero Kirundo harabaye imirambo myinshi cyane yararunzwe hariya. Barasinyanye amasezerano yuko rero atamunyarwanda cange umurundi azongera ku Rwanda igihe icyo aricyo cyose. Nubwo rero atari amasezerano yaranditswe abami barayavuze barayumvikanaho kandi kugeza uno mwanya nyine cyangwa uno munota haraheze imyaka irenga 500 Perezida w'u Burundi rero nyine yavuze biriya bintu aba ari kwica ayo masezerano yarasinywe n'abanyarwanda n'abarundi ko rero nyine tutagomba kugwana. Dr Frank Habineza yunzemo ko rero Evariste Ndayishimiye yabishaka cange atabishaka nyine ibibazo byose byavuka hagati y'igihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda n'u Burundi bigomba rero kuba byokemuka binyuze mu biganiro. Ibibazo bikomakomeye cyane hagati y'igihugu cy'ubanyi cy'u Rwanda n'u Burundi byarongeye kumvikana cange kugaragara mu ntango za 2024 ubwo Burundi bwofataga ingingo yo gufuta cange kugara imipaka yo ku butaka bahuza n'icyo gihugu cibanyi. Iki gihe hari haheze igihe gito nyine umuhariro gitabara uragabye ibitero nga mu Gatumba muri zone Gatumba nyine aho byarahitanye zimwe mu ngabo z'u Burundi. Icakora u Burundi bwo bwaravuze yuko byari basiriye abanyagihugu ariko umuhariro gitabara warumvikanye uvuga yuko nyine utagabye ibitero wibasira abarundi nyine b'abanyagihugu ahubwo waribasiye hari ibikorwa bya gisirikare. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi avuga yuko nyine yiteguriye kugwana ndetse no guhangana n'icyo ari cyo cyose cyotera Burundi. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi kandi biragaragara neza yuko akomeje kugira amakenga canga se kuba yogira ubwoba mu gihe bivuga yuko umwari M23 ukomeje kugenda urasatira igisagara ca Uvira bivugwa ko cyaba kirimo ingabo nyinshi z'abarundi nkuko bikomeje kugenda bigaragara. Nako kandi amakuru akomeza kugenda tugira muri uno mwanya agaragaza neza yuko ku rundi ruhande abarundi bari mu bikorwa bigendanye nyene no gutoza imbonerakure
kugira ngo zinjire muri iyo ngwano nk'uko bigaragara. Kuva muri 2023 Burundi bwararungitse abasoda benshi mu buseruko bwa Repubulika Iharanira ya Kongo. Hari igice kimwe cyaragiye muri Kivu y'Amajyaruguru gufatikanya n'ingabo z'icyo gihugu na coalition bari barimo nyine yo guhangana n'umwari M23, ariko kandi cyarisanze cyaragarutse muri Kivu y'Amajyepfo ku mvo z'uko nyine uwo muhari warakomeje kugenda urabakubitsa. Hari n'ikindi gice nyine cyo mu ngabo zidasanzwe zo muri Tafok zari zararungitswe muri Kivu y'Amajyepfo kugira ngo zibashe kuba zohangana n'uyu muhari Rweditaba rusanzwe uragwanya ubutegetsi bwa Gitega. Kugeza no mwanya amakuru dukura ku rubuga rw'intambara aravuga yuko ingabo z'abarundi zoba zaraguye kuri urwo rugamba ku rugero rudasanzwe, abanyagihugu benshi bakomeza kugenda bashimangira ko batewe impungenge n'ibishobora gukomeza gushikira abarundi, na cane cane igihe ingwano yoba yamaze kwegera canga se yamaze kugenda irasatira igice kegereye nyine Uburundi, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Kugeza uno mwanya nyine nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga, abarundi barafise amakenga ndetse barafise n'umutima uhagaze yuko nyine iyi ngwano ishobora kuba nyine nk'uko bikomeza kugenda bigaragara, ishobora kuba iyo kongera guhekura abarundi nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Amakuru yihuta avuga yuko kandi hari umugambi ukomakomeye cyane nyine ngaha mu Cibitoke, ariko haratorezwa imbonera kuri nyinshi cyane zigiye zitandukanye. Muri nondwi turiko twamaze gusozera, Emmanuel Sinzohegera asanzwe arongoye cyangwa ari umukuru w'inama nshingamateka nk'uko bigaragara yarimitswe ngo rero arongore Eglise Methodiste mu Burundi ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda. Benshi barasanzwe bamuzi nk'umukuru w'inama nshingamateka ngaha mu Burundi mu ishengero rya Methodiste, nyine naho ni musenyeri yarahawe nyine kurongora iryo shengero ngaha mu Burundi ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda. Mu ijambo yashikirije yaravuze yuko rero uwo kwihenda ari uwo kwibaza ko rero ayo mabanga azotuma ava muri CNDD-FDD umugambwe uri ku butegetsi. Avuga yuko rero CNDD-FDD ariyo yamureze ko rero ariyo iri mu mutima wiwe, ko rero azokwama ari CNDD-FDD, ariko avuga yuko atanumwe azarenganya amuhora umugambwe wiwe. Nyamara mu Burundi igihe himirijwe amatora harakomeje kugaragara ibikorwa rero nyine n'abanywanyi b'uyu mugambwe cane cane n'imbonera kure nyine ugwaruka ruhurikiye muri uyu mugambwe nyine uri ku butegetsi bakunze kwibasira batavuga rumwe nyine n'uyu mugambwe, abatavuga rumwe rero nyine n'uyu mugambwe uri ku butegetsi. Mbere yemwe musenyeri ahagaze hehe nyine ku bibazo bivugwa rero hagati y'u Burundi ndetse n'igihugu cy'u Rwanda, niko abantu bama bariko bavuga ko asigaye nyine ajejwe intama z'Imana mu Burundi ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda, akaba ategerezwa n'ubundi kuzikunda co cimwe zose. Yoba agiye rero agiye kugerageza kumvikanisha amareta y'ivyo bihugu bibiri, cenge azofashe leta yiwe nyine nk'uko byoma bigaragara babashe kuba bohangana n'iyo leta yundi. Mbega mu njyane rero za politike ziri ngaha mu gihugu, azoba umuhuza w'abana bose b'u Burundi cange azoguma aharanira ukwiganza kwa CNDD-FDD ihonyora nyine abo batavuga rumwe rero, ibangaza ibanyuruza ibafungira ubusa ikabica koko arashobora gukunda intama z'Imana co cimwe mu Burundi canga araharanira ko rero zimwe ziganza izindi. Nimba rero koko azoshobora gutera iyo migere nyine ibiri icarimwe akabishobora akabikora neza nyine, turamwifuriza umugisha mu mabanga mashasha yabashije kuba yoramutswa. Ni ibirori byaratewe iteka kandi n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe n'abandi bategetsi bagiye batandukanye, nk'uko bikomeza kugenda biragaragara, barimo nk'umushikiranganje w'intwaro yo hagati Mariton Teretse, umushikiranganje wa mbere General Gervais Nderakobuca n'abandi bategetsi bagiye batandukanye nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Mukanya turagaruka ku myemenyerezi ikomeje kugendera biranga mu Cibitoke, ariko kandi rateye umutima uhagaze dore ko bukomeje guhitana benshi, aho inkoho ziriko zirumvikana nyine urusaku rw'amasasu y'impoho ziriko zirifashishwa nyine akomeje kugenda nyine aribasira bamwe mu banyagihugu, bimwe bakasiga ubuzima abandi bagakomereka. Hari icyo rero nyine urongoye ibatayo ngaho muri icyo gisirikare mu Cibitoke ya gisirikare yaje kugenda aravuga, yavuze yuko nyine ari sanganye kimwe n'andi masanganye. Turagaruka mu kiganiro cyacu gikurikira, mukomeze kugira ibihe byiza.